Isibhedlele iChris Hani Baragwanath sifumene izitofu ezingaphaya kwe-11,000 zechiza lakwa-Johnson & Johnson lokugonyela intsholongwane yeCorona. Emva kwemini maqanda namhlanje bebengaphaya kwekhulu abasebenzi bezempilo ebebesele begonyiwe kwesi sibhedlele. Ugqirha Sadna Baltin uqale kwesi sibhedlele isithuba seminyaka engama-30 yaye ibingomnye wabo bebelinde ngomonde ukufumana eli chiza. It gives me a sense of being cared for, that I am one of the people who was lucky enough to get an opportunity to be vaccinated. And after having COVID twice, I'm really happy because I really don't want to walk that journey again. Inhliziyo ibigqadonqiyoyo ke kugqirha Baltin ngethuba kufikelela ithuba lakhe lokugonya. I'm done. I'm vaccinated. We feel well capacitated to can run this program. We think in days to come we'll be able to go to 400 a day, 500 a day and so forth. Unshingalwazi Glenda Gray noinzululwazi ephambili kwigqugula labo bacebisa umphathiswa wezempilo ngale ntsholongwane kweli uthi umzantsi Afrika kuza kufuneka uhambele phezulu uxela usibhutsu ukukhawulezisa ngale nkqubo yogonyo. We've seen research translate into action. We've seen that science actually saves lives. And for me, this is a beautiful demonstration of how we can move the practice of science into clinical care. Esi sibhedlele sesona sisatshotshe entla ngale nkqubo yogonyo kwiphondo laseGauteng.